Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, khanqlanr-eu jeq-anr ghaqler-awr nae daef-eu daefzir laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 7 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Miqyaer nawmaf-euq gharduq sharnoeq luf-eu mirnae, nawmaf khanqlanr-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, Miqyaer-euq yaerdawq aqdui-anr yawdaef daef-eu gharduq byacaevni aertaq-euq mae. 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 6-anr nae 7-eu lafkhoer aer-eu, khoermirnae, nawmaf Miqyaer-euq baoq huiq-eu aqlaf-eu uqmov nuinanq nuiyu anr-awq. Aryamq tsaqlar ngae, aqyawf nawmaf-anr ciqgor naeqlaf taef-a. Miqyaer nawmaf-euq gharduq sharnoeq luf-eu mirnae, nawmaf khanqlanr-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq laer aertaq-euq mae. Heu-aq zawr muiq-eu dawq mae. Miqyaer nawq-eu daefzir lafkhoer khanqlanr-eu jeq hawr-eu khavbaev maqbi baf mawf-a. Miqyaer nawmaf khanqlanr-eu hawr-eu noeqshaq-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq laer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, gaqlaq dawq pawnae aertaq-euq-aq, aqdui-anr marjawv ni mawrlar-eu mae. Nawmaf khanqlanr-eu yawqjeq navluf, nawq-eu noeqshaq-eu jeq khanqlanr-awr noeqshaq-eu yawqjeq navluf Miqyaer-anr janaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer nawmaf-euq gharduq sharnoeq-awr hawtsov taq-euq mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq yaerdawq-anr mrcaw-awq. Nawq-eu zaq gharduq, yawfjir gharduq, gar mr-eu gharduq, jeqgaf jeqka gharduq, hawr-eu maeqhu paw jav-eu jeq-anr khanq taqlanr. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, khanq maqlanr-aer maqjawr nya-eu tsawrhaq tiqghaq nav jawr-eu mae. Khanqlanr-eu jeq-aq, aqyawfmaf-euq daefzir-anr taf-eu jeq pyeuf-ir-eu mae. Khoermirnae, aqyawfmaf-euq myavpyawq-anr nae dovle-awr bimawr lar-eu mae. Aerkhawf khoer-aq, Miqyaer-euq arpyar maqngeur-a. Miqyaer nae nawq-anr bifnaeq laf-euq daefzir-aq, ciqcurni ghae-awr laqkhaq caer-eu daefzir pyeuf-awr, bawle zale-eu lafkhoer can-eu daefzir mae. Miqyaer gaq-eu lafkhoer nae nawq-eu gharduq sharnoeq luf-awr hawluf-eu mae. Miqyaer nawq-anr hawluf-eu-aq, nawq-anr yarkhaq dar-eu laer maqngeur-a. Aerkhawf, nawq-anr muiqdui dui-eu jeq bifnaeq-eu laer mae. Miqyaer-euq yaerbof lafkhoer aer-eu, Miqyaer nawq-anr nuima tsaq-eu laqkhaq caer-eu cardawq car-eu mae laer aertaq-euq mae. Zeqpaqnir deuvma 3 deuvzaq 17, Jaceuq-eu sanqbof deuvma 68 deuvzaq 19 lafkhoer aer-eu, aqyawf nan-anr nae aqdui-anr yawmuiq jeq tiqbyan ni bifnaeq laf taef-a laer aertaq-euq mae. Khoernar, Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 25-anr nae 26-eu lafkhoer aer-eu, khoermirnae, ngar nawmaf-anr aernaeq nyar. Yawdaef daef-eu gharduq aqjeq dzaq-awr aqjeq dawr-eu laer khanq taqlanr. Mawrdo-euq gharduq aqjeq dm-awr ghaq-eu laer khawf khanq taqlanr. Daefzir-aq, dzaqdzaq dawrdawr navmaqtser poeqdzaeq-eu maqngeur-a lor. Mawrdo khawf, maeqtsoeq navmaqtser poeqdzaeq-eu maqngeur-a laf. Nawr mq khoertav paw zawluf-eu arjir-anr hawsher. Arjir-aq, caer maqka, caer maqyaeq, caerjir-anr caer maqpi anr taq-a. Aerkhawf, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda, arjir khoerdeuq-anr bidzaq bidawr luf-eu mae. Nawmaf arjir khoerdeuq navmaqtser poeqdzaeq-eu maqngeur-a lor laer aertaq-euq mae. Teubaqda mirnae aqyuif aqnyir deuq-or, khanqlanr-eu lafkhoer yawdaef taqdaef. Aerkhawf, laqkhaq caer-eu lafkhoer hawr-eu Miqyaer-anr siqnya-awr, nuima taq-eu pawnae oe-euq ghaqnaq naq-eu lafkhoer yawdaef daef-awq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf-anr hawsav naeqlaf-euq maqpov maqpar lar-eu nawq-eu gaq-eu jeq-eu gharduq guiqlanq huiqma. Ngamaf tiqjeq-anr-iq khanq maqlanr. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer-euq lafkhoer ngamaf yawqjeq navluf jav-eu ma. Ngamaf-aq, Miqyaer ngamaf-anr gaq-eu lafkhoer nae hawluf-awr, ghaqnaq naq-awr laqkhaq caer-eu lafkhoer yawdaef daef-eu ma. Ngamaf-eu daefzir-aq, laqkhaq caer-eu jeq, maeqhu paw taef-aer candav lef-eu jeq hawr-eu ghaqler-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, aqdui-anr khanq taqlanr laer aertaq-euq mae. Khanqlanr-eu lafkhoer yawdaef taqdaef laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khanqlanr-eu jeq-anr ghaqler nya-awr nae yawdaef daef-eu khoer-aq, aqdui Miqyaer-euq yaerdawq-anr bae siqnya-awr nae, aqdui Miqyaer-euq yaerdawq-anr yawduq baw-eu gar nae oe-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nawq-eu ngaq-eu gharduq sharnoeq luf-eu mirnae, iqnan aqdui daefzir lafkhoer aqgeu jeq-anr tanqpuq luf-awr, aqdui aqgeu jeq-anr bae yadaq luf lawr khawf khanq taqlanr. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer nawq-eu gharduq yawjeq navluf laeqhmq taq-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae Miqyaer-aq aqdui-anr yawr bo lof-aer bonaeq laf-awr nae, aqdui-anr yawqjeq navluf laeqhmq naeqlaf-euq mae laer jan-awr nae yawdaef daef-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf khoertav nuishar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.